Let me know, guys. Digga. Jetzt geht's los. Geil. Jetzt noch mal schauen. Ja, was gibt's da alles? Der Wolf. Oh, oh, der Wolf. Oh ja, oh ja. Was ist das? Schauen wir uns jetzt alles so an, ne? Aha, episch. Wo ist der andere? Okay. Aha. Das ist schon ein Witz, oder? Ja, gut, ich werde mich jetzt mal für die entscheiden. Kann man auch noch abfeaturen. Ich würd sagen, starten wir mal ein Game. Ah, schaut. Oh, hat sich da der Loot Lake verändert, oder? Oh, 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 Leute, was ist da passiert? Was geht da los? Was geht da ab? Ich bin ein Geist. Ich kann halt gar nichts tun, ne? Denk ich, da viel schon. Was ist denn das für ein crazy Ding, Alter? Ich möchte die Waffen nehmen. Kann aber nicht schießen, gell? Was ist jetzt da für ein Ding? Da ist doch irgendwas jetzt. Oh, Scheiße, da ist einer. Der sieht mich nicht. Ah, geil. Das ist immer noch geil. Mir kommt's geiler vor. Ah, er ist aber weg. Schnell meine Waffen sortieren, wichtig. Er ist irgendwo da unten. Einfach mal so ein Teil rein, ja. Steht doch da hinten, oder? Safe. Das is a Stall oder was? Fuck off, ey. Was is das? Leck jetzt ab, schaut euch das an, Leute. Hey, da, wo kann ma da hinfliegen? Da is anders, der. Was geht denn da ab, Leute? Schaut euch den Scheiß an. Das is irre. Gut, ich knall einer nach dem anderen ab. Ich muss jetzt auch da rein, glaub ich. Oh ja. Okay, läuft schon mal nicht schlecht. Gut, dann gehen wir wieder da rum und warten wir wieder. Die fliegen da anders hoch. Da kann man auch fliegen. Liegt da Biggie oder was? Liegt da, ich schau jetzt mal da rein. Sag ich dir mal. Krass, wie die da umeinander fliegen. So, jetzt schauen wir uns das mal an, oder? Wo fliegen die, Bursch? Ich muss jetzt auch da hin. Das hilft mir gar nichts. Der ist schon nicht draufgegangen. Ah, da ist er. Schieß halt am annern. Ja, gut. Deswegen hammer's. Ja, das Pferdl is annerst heftig. Krieg jetzt da mei Waffe. Super. Ah ja. Hat aa widder nix ghabt. Zugedutzt da, hey. Ich hau jetzt die Kisten jetzt. Un da hol ich kaa Waffen, oder? Oh, der hat. Scheiße, muss ich angreifen. So. Das war jetzt mal ein Umbauen. Fliegen die über dem Land? Muss man den Loot holen. So, jetzt. Alter, fit. Hier unten noch. Aha, aha, aha. Oh. Na, Falle. Ja, super. Na ja, habts a wenig gsehn, was da abgeht. Hey, leck mich am Arsch, geht's da ab. Ich find's anders geil. Turniermäßig schaut's ja so aus. Ich hab schon ein paar Sponsoren, also es wird diesmal anders fett wahrscheinlich. Also stellt eich mal auf ein bissel mehr wie 100 Euro PSN. Ich hab einen geheimen Sponsor, der will nicht genannt werden, und ein, zwei offizielle. Und ich such aber noch weiter, also es dauert noch ein bissel. Klar, oder? Schauen wir mal. Ja, die Waffe. Holen wir uns doch easy. Muss aber auch noch so nix geben. obe. Greift ma an. Ja, okay, Leit, das war's jetzt. Kein Bock mehr. Wie gesagt, da geht's heftig ab. Wie gesagt, Turnier läuft, werd wahrscheinlich Ende nächste Woche anfangen oder vielleicht auch schon eher. Mal schauen. Ich wünsch euch alles Geile und stay tuned und liken und abonnieren. Ein Riesenthema.